Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya zati bái boináin ól, hóborolla entezar goródde báiyain ól, gom asó né? Alhamdulillah, aññí yó gom así. Aijja 10 tarík, 7 mac, 2025. Aijjar hóborot mazé Yomonor Houthi mujahed gurufe aijja aró ekkán jaáñs, jaáñs hoilé de asé, onorá nobuzíba fálla, ziín néki ek dec loi arek dec sódori goré dé, héndilla biliyon biliyon thiañr de asé mal ókkol aná niya goré dé, héndilla jaáñs. Ziínor mazé 6 mac foijjonto siríf bórite lage, 5-6 mac foijjonto de asé lamaite lage jaáñs iín háli goitté. Héndilla jaáñs híin loi Amerikaye de asé hátiyar laráir sásaman ókkol dedde, héndilla jaáñsore 24 góntat mazé diyán dhufai diya gel de. Háilla ekkán hóborot hoiyí, aijja aró ekkán. Aijja aró ekkán dhufai diyé de yíanor mazé ekkubare Houthi mujahed guruf jaáñs yíanot mazé tíyai bídiyo gorí keén gorí maijjé ar keén gorí dhufédde, zeén néki jaáñsor fisdhák age fanít góli giyói, moóndhák fisóttu, laásottún góle, e moóndhák góle foijjonto bídiyo gorí furá duniyairé deháiye, hoóiye dé hondilla bídiyot mazé, ó Israil Amerika, tuáñráre honódin kamiyab óito nodiyúm. Zetodin foijjonto Gazat mazé musólmanoré mara, zulúm gorá, jenosaid gorá bon nógoros, zetodin néki Folostinir hók nódos, hétodin endilla gorí gorí mariyúm diya en hoi hoi dehái dehái furá duniyaye zane fán bídiyo gorí de. Yar baade zai Amerikaye de asé Cina edde Raciyare dóñk diyé. Raciyar Putinoré hoódde hondilla, tor Moskó ziyán asé yíanot mazé aññí dhairek hámela goijjúm. Raciyar Putine hoódde hondilla, tor Washington ziyán asé yíanot aññí hámela goijjúm. Héndilla bokaboki di aziya raitta 728án dron loiyóre Yukerenor mazé de asé hámela goijjé, 38wá mizail maijjé. Keén óibo fán lage né Yukerein yían, yían eén ekkán gura zaga, gura dec, eçé oddók Raciyaye loiyó félaiyé, ar oddók asé de yíanoré mariyóre hondilla goijjé fán lage. Toi iín dron har banaiya? Iranor banaiya. Irane hoódde Raciyare, tottú ziín lage iín lo. Toré fúl modot goróiya así, tui añáre goillé gorgói, nogoillé nogorgói. Lo. Amerikare norom gor. Tóile Amerikaye Yukerenor mazé de asé honó modot nogoríbo buli hoiyóre, Yukerenor raza zibá Zelenski asé, hítare de asé boóiyoré hotá hoódde íntun dhékka mari neelai dile tor honó sát nodiyúm en hoói, kintu aziya ódode Donald Trump ódode Yukerenor sát di Raciyare maribálla zettót hoiyé, te Raciyaye mari deháiye. Háir zaó buk. Yar baade Cinare hoódde hondilla, tui zudi ki Taiwanot mazé honó ekkán hámela goródde óile, tor Cinare aññí mariyúm, toré aññí maijjúm. Cinaye hoódde ói néki, tui tóile añálloi larái goríbi néki? Iranoré dhakiyóre hoódde, "Ó Iran, dór añáttu mal ókkol loiza." J-10C plen ziín asé, larái goré dé, iín plenor nam eriya J-10C. Tóile iín loiza. Te Amerikaré norom gor, zeéne fare zeéne norom gor. En hoói de asé J-10C ibá de asé plen iín dibálla sar. Tóile iíne ki goríbo hoilé, J-10C plen iíne ki gorí faribó hoilé, Amerikar F-35 biman ziín asé, íinoré mari félai faribóu, yárbaade B-2 bumbar ziín asé, híinoré mari félai faribóu, kintu redaror modot lage. Redare zudi ki tarare lokecon dedde óile, singel dedde óile, tóile Amerikar dase ziín neki fura duniyairé dóñk diyóre dase mariyúm dóriyúm hoiyóre ze pelin ziín asé, híinoré dóngco goríbolla buli Cinaye Iranoré der. Raciyaye dase difens sistem ókkol Yomonor Houthi mujahed guruforé diyé. Hoóde aiyó ola, hon Amerika aibí ai, tor pelenoré ela faik fela fon felaiyum. Ai, Iranó dhaker aiyó tuáñra. Ela dase eri nodiyum, uaddóil 200 300 ekko mizail maijjé de endilla no maijjum, ela házar házar mariyum de. En hoói dase bokaboki endilla soler. Tóile duniyaye tuaijjó der Gazat mazé larái bon goríbolla honó corot sára dase Israilor fouj neli zaibóilla, héndilla ekkán tuaijjó der. Bad baki iín góthona iín uçédde beggín Gazar musólmanolla buliyóre uçér. Tóile Cina adde Raciyaye saádde ehón Amerikaré ze honó surotot norom gorí felibólla, Cinar hotá solibólla fura duniyait. Cinaye dase zedún neki sóñço sañço dec ókkol asé, híinor mazé mal di, thiañ diyóre Cinaye hátot loi félaiyé. Yárbaade onorá ageyó fúinno de táibo, Afrika dec, Afrika decóre hátot loi félaiyé, Afrika dec loiyóre de Amerika loi dháke, Amerikaré dase maitte dase Afrikattún honó bazá no táibo, ehón Afrikareyó mal diya cúru goijjé. Tóile ín beggúlun pelain óilde Amerikaré norom goríbolla. Zudi Amerikaré norom gorí faijjé dé óile fura duniyair mazé rac solibó dé, Raciyar dé Cinar. Hétolla Amerikaré norom goríbolla buli dase Cinaye mal di, hátiyar diyóre Amerikaré mara bad diya. Te Cinai kiyá no bazer? Cina hoódde ki, aññí bazíle añár decór mazé nuksan óibo, ye itarár diyóre bazái, itaráre aññí hátiyar dim, itara maribó. Tóile larái goríle dase honó nuksan noó de, honó endilla honó hotá nái. Gelde háilla Iranottún dase ekkán hóbor bair óiye, Iranot mazé 1060 zon manúic moijjé en hoór. 1060 zon. Israilot mazé dase hodún moijjé dé hotáganoré, iín to lak 2 lak endilla hoiyóre kessú hóborot mazé neili accíl, kintu hóbor iínoré luwai félaiyé. Tóile Israilor hóbor dase duniyaiye nofá, ítara cíkar nogoré, kintu Irane cíkar goijjé, 1060 zon manúic añáttun, añár decót mazé moijjé, Amerikar zoriya de, Israilor zoriya. Iínor bodola hámaka loiyum en hoór. Hétolla hoóidde larái goríle nuksan ó, faida nái. Kintu rakarakir mazé larái hoóde íba gorá za. Toi dua goijjúm, becissá musúlman dec ókkol nuksanot foribó de yían dehá zar. Allah taala zen musúlmanor hefazot goré. Jazakallah hair. Assalamu alaikum warahmatullah. Bidiyó bála lagile cíyar goríba. Aññí fotó bidiyó hín nodir. Onora oinno mikkáttun sailé onora buzí faribá, oinno hóborot mazé ín becá bicí soler.